Loron di'ak maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM, no haree-na'in GMN mak hadomi Kristu. Ita hasoru malu fali iha programa Haburas Espirituál, ho ha'u Padre Carlito da Costa Araújo, hosi Orden Karmelita ninian. Iha momentu kmanek ida-ne'e ha'u hakarak konvida ita-boot sira hotu, maluk telespetadór sira, atu ita reflete no ita haree hamutuk tópiku kona-ba orasaun lori ita enkontru ho Maromak. Atu to'o iha ne'ebá, ha'u konvida ita-boot sira atu fó tempu hodi sei tilu no rona Maromak nia Evanjellu, ne'ebé mak ita foti hosi Evanjellu São Lucas ninian. Iha tempu ne'ebá, ema lubun boot ida hale'u hela Jesus atu rona Maromak liafuan. Jesus hamriik hela besik tasi Genesaré. Nia haree korkora rua kesi iha tasi-ibun. Peskadór sira hosik tiha ró, fase hela dai. Sa'e tiha ba Simão nia ró, Jesus husu ba nia atu tama uitoan ba laran. Hafoin nia tuur tiha iha ró laran, hahú hanorin povu sira. Ko'alia hotu tiha, Jesus dehan ba Simão: Tama liu tiha ba tasi laran. Imi bele tiha bá. Simão hatán: Mestre, ami tiha kalan tomak la kaer buat ida. Maibé tan ita dehan ona, ami soe duni dai. Sira halo nune'e hodi kaer duni ikan barak tebetebes, dai atu besik naklees daudaun. Sira leok liman hodi bolu maluk sira iha ró seluk atu tulun sira. Sira mai duni, ró rua ne'e ikan nakonu didi'ak besik atu mout. Haree tiha ida-ne'e, Simão Pedro monu ain ba Jesus hodi dehan: Na'i, hadook an tiha husi ha'u, tan ha'u ema maksalak ida. Tebes duni, nia ho nia maluk sira seluk hakfodak tebetebes tan ikan sira kaer. Zebedeu nia oan sira João no Tiago, Simão nia maluk, sira mós hakfodak. Jesus dehan ba Simão: Keta ta'uk. Hori ohin ba oin, ó sei tiha mak ema. Dada tiha ró ba tasi-ibun, sira hosik buat hotu atu la'o tuir Jesus. Maluk doben sira mak hadomi Kristu. Testu ne'ebé ohin ita rona husi Evanjelista São Lucas ninian atu lori ita hodi reflete hamutuk importánsia hosi orasaun. Hanesan ha'u dehan tiha ona katak ita-nia reflesaun ohin loron ita para iha pontu kona-ba orasaun hanesan dalan atu ita enkontru ho Maromak. Iha mundu ohin loron nian, ita sempre rona informasaun oioin hosi ema barak ne'ebé mak dala barak sira la satisfás ho sira-nia vida orasaun. Ou sira sai pesoa ne'ebé eskeptisismu iha sira-nia fiar loroloron nian. Dala barak sira uza sira-nia rasionalidade, sira uza sira-nia razaun ou kakutak hodi argumenta kona-ba sira-nia fiar ba Maromak. Ema barak dehan Maromak la eziste. Ema barak dehan dala barak ita-nia orasaun sira hanesan ita gasta tempu. Tanba Maromak nu'udar pesoa invizivel ida ne'ebé ita labele to'o, ita labele komprende. Tan ne'e, ha'u hakarak loke ita-nia fuan, ita-nia neon iha momentu kmanek ida-ne'e, katak Maromak nia prezensa ou Maromak nia ezisténsia, ita sei labele sukat, labele tetu ho kapasidade umana ou ho rasionalidade umana ninian. Tanba Maromak invizivel, Maromak pesoa divina ida ne'ebé mak tuir ema fiar-na'in sira, nia mak kriadór, nia mak na'in ba moris sira-ne'e. Tanba atu fiar Maromak, la presiza uza ita-nia razaun ou ita-nia matenek atu sukat kona-ba Maromak nia di'ak sira ne'ebé mak Maromak haraik mai ita. Maromak labele sukat ou tetu ho ita-nia matenek sira. Maromak la'ós kestaun ita-nia sentimentu. Fiar ba Maromak la'ós kestaun ita-nia afesaun, ita-nia emosaun, ka kestaun ita-nia nesesidade. Maibé nu'udar ema fiar-na'in, fiar ba Maromak hanesan maneira ida atu lori ita ba iha perfeisaun da vida ka santidade Maromak ninian. Maromak nu'udar figura ida ne'ebé mak hatene ita-nia moris. Maromak hatene saida mak sai ita-nia preokupasaun. Tanba ne'e mak nu'udar ema fiar-na'in, ezije ita atu tau ita-nia konfiansa iha Maromak sein rezerva. Testu ne'ebé mak ohin ita rona iha Evanjellu, haktuir mai ita kona-ba Simão Pedro ho ninia maluk sira seluk-seluk. Ita haree wainhira Simão Pedro sei para de'it ho ninia sentimentu ka emosaun, ou ho ninia koñesimentu kona-ba oinsá mak ema peskadór ida bá kaer ikan iha tasi. Wainhira nia para de'it iha kapasidade ka iha abilidade ida-ne'e de'it, ita bele dehan katak nia sei la hetan milagre kaer ikan barak tebetebes. Husi esperiénsia ida-ne'e atu fó hanoin mai ita katak dala barak ita-nia fiar ba Maromak, ita-nia fé ba Maromak, labele sukat ho ita-nia kapasidade ka abilidade umana ninian. Tanba Maromak mak na'in ba buat hotu-hotu. Tanba ne'e mak ita fiar katak Maromak hatene ita-nia limitasaun sira. Tan ne'e belun doben sira, leitura santu ne'ebé mak ohin ita rona, no tópiku ne'ebé mak ita atu reflete hamutuk ohin loron nian, atu dehan mai ita katak orasaun sai hanesan ponte. Orasaun sai hanesan maneira ida ne'ebé mak ema fiar-na'in sira halo atu bele komunika ho Maromak. Jadi orasaun um dos meios da comunicação ne'ebé mak ita fiar-na'in sira iha, ita ema fiar-na'in sira uza atu espresa ita-nia fiar, atu espresa ita-nia fé ba Maromak. Ita komunika ho Maromak, ka ita kria relasaun diálogu ho Maromak liuhusi ita-nia orasaun sira. Tan ne'e ita-nia orasaun sira la'ós kestaun fraze, língua, ou formulasaun fraze ne'ebé mak ita uza hodi reza ba Maromak. Ita-nia orasaun mós ne'ebé mak loos ne'e la'ós kestaun ita reza oras hira, ita reza minutu hira, no ita reza dala hira. Maibé orasaun loloos ne'e mak ita-nia prontidaun, ita-nia disponibilidade, katak fora husi Maromak ita ema kbiit-laek. Tanba ne'e mak ema fiar-na'in sira sempre moris buka de'it Maromak, sempre moris hodi hatene no deskobre saida mak Maromak hakarak iha nia moris. Iha mundu ohin loron nian, ita ko'alia kona-ba fé, ita ko'alia kona-ba fiar, sempre hamosu dúvidas. Se ita sempre hasoru obstákulu, ita sempre hasoru dezafiu. Situasaun ka realidade ohin loron nian ne'ebé mak modernu tebes, avansadu tebes iha área hotu-hotu, dala barak dezafia ita, dezafia ema sira ne'ebé mak moris ohin loron ida-ne'e. Atu fiar ba Maromak nafatin ou la'o sees hosi dalan Maromak ninian. Hanesan ohin inísiu ita ko'alia tiha ona katak ema iha mundu ohin loron nian, dala barak koko atu komprende Maromak ho sira-nia kapasidade rasiosíniu. Dala barak sira sukat Maromak ho sira-nia komprensaun, ho sira-nia matenek de'it. Maibé ita ko'alia kona-ba Maromak, fé la'ós kestaun abilidade pesoál, fé la'ós kestaun ita-nia matenek. Maibé fé kestaun oinsá mak ha'u kria ha'u-nia relasaun ne'ebé mak íntimu, relasaun dialogál entre ha'u ho Maromak. Fé ne'ebé mak ita iha, ita tenke manifesta liuhusi ita-nia orasaun sira. No importante liu mak ne'e, ita-nia fé ka ita-nia orasaun sira ne'ebé ita hala'o ka ita hasai ba Maromak, labele para de'it iha ita-nia liafuan sira, ou iha ita-nia tempu ne'ebé ita fó hodi reza. Maibé fé ne'ebé loloos ne'e mak saida mak ita atualiza, saida mak ita hatudu iha ita-nia moris loron-loron nian. São Pedro, ho sira seluk-seluk ne'ebé mak ita rona iha Evanjellu. Tanba enkontru ho Jesus ne'ebé mak sira hetan, halo sira husik sira-nia vida pasadu nian, halo sira husik sira-nia vida diária nian ne'ebé mak nu'udar peskadór, hodi tuir de'it Jesus. Tanba ne'e, nu'udar ema fiar-na'in, ita-nia enkontru ka ho Maromak, ka ita-nia orasaun ba Maromak ne'e, tenke transforma ita. Ita-nia orasaun tenke lori ita hosi grau umana ninian ba grau ida ne'ebé mak halo ita moris vida espirituál, ou halo ita bele moris hanesan Maromak iha grau santidade, ka iha grau divindade ninian. Tanba ne'e belun doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Iha momentu ida-ne'e, iha loron ida-ne'e, dala ida tan ha'u hakarak konvida ita hotu-hotu atu haree fila fali ba iha ita ida-idak nian. Hamosu took pergunta iha ita-nia an: ha'u fó ona tempu dala hira ba iha Maromak atu enkontru Maromak? Oinsá mak ha'u-nia sentimentu solidaun, ou ha'u-nia sentimentu saudades ba iha prezensa Maromak ninian? Ita-nia sentimentu, ita-nia afesaun ne'ebé mak ita iha kona-ba ida-ne'e mak determina ita-nia kualidade fiar ba Maromak. Tanba ita-nia kualidade fiar ba Maromak ne'ebé mak loloos ne'e, ita hatudu la'ós de'it iha tempu ita fó tempu atu reza ba Maromak, maibé ita hatudu iha ita-nia disponibilidade tomak, ou iha ita-nia totalidade da vida. Katak buat ne'ebé mak ita halo iha ita-nia moris, buat ne'ebé mak ita hasoru ka ita esperiénsia ita-nia moris, ida-ne'e mak sai hanesan momentu ita atu manifesta ita-nia fiar ba Maromak. Fé ka orasaun hanesan dalan atu ita hasoru-maut ho Maromak. Ita-nia orasaun ka ita-nia fé ba Maromak tenke mosu hosi ita-nia fuan ne'ebé mak prontu, ka hosi disponibilidade fuan ne'ebé mak prontudaun ou disponivel atu konsagra ita-nia an tomak, ou atu moris hodi halo tuir Maromak nia hakarak. Tanba wainhira ita iha disponibilidade atu moris tuir saida mak Maromak hakarak iha ita-nia moris, la iha buat ida ne'ebé mak imposivel mai ita. Ou Maromak ne'ebé mak ita fiar, ita tenke fiar loos katak Maromak la taka tilun mai ita-nia orasaun sira. Ou Maromak la taka matan ba ita-nia realidade moris sira. Maromak hatene ita muito bem duké ita hatene ita-nia an rasik. Maibé dala barak ita sempre hasoru difikuldade. Oinsá mak ha'u bele moris iha Maromak nia grasa? Uluk nana'in ita presiza hatene katak Maromak la limita ninia grasa ba ema, ou Maromak la halo diskriminasaun atu hasulin ka atu haraik ninia grasa ba ema. Ita haree iha Evanjellu Mateus nian, haktuir ona mai ita katak Maromak hatún udan ba ema sala-na'in no mós ba ema moris-loos sira. Tantu mós Maromak hamosu loro-matan ba ema di'ak no ba ema aat sira. Iha ne'e ita bele hatene katak Maromak la diskrimina ninia grasa ba ema. Maromak nia grasa ba ema hanesan. Nia kestaun mak ne'e: oinsá mak ha'u-nia disponibilidade, oinsá mak ha'u-nia an, ha'u prontu atu moris iha Maromak nia grasa ida-ne'e ka lae? Tanba ne'e, atu bele moris iha Maromak nia grasa, ou atu ita-nia orasaun sira sai hanesan maneira, sai hanesan dalan atu ita enkontra Maromak, dalan ne'ebé ita halo mak ne'e: primeiru, ita husik ita-nia an hodi fó tempu ba Maromak. Segundu, ita buka halo tuir saida mak Maromak hakarak iha ita-nia moris. Atu bele hatene Maromak nia vontade, atu bele hatene Maromak nia hakarak iha ita-nia moris, ita fó ita-nia an hodi bele enkontru ho Maromak iha ita-nia hakmatek sira, liuliu iha ita-nia orasaun sira. Belun doben sira, mai ita reza iha momentu ida-ne'e ka iha mundu ida ohin loron nian, ne'ebé mak halo ema barak moris iha sofrimentu, halo ema barak moris iha obstákulu fé ninian. Ita reza atu ita ne'ebé mak fiar iha Maromak, Maromak nafatin hametin ita-nia fiar, Maromak nafatin gia ita, liuliu nia nafatin hasulin nia grasa no bensaun mai ita, atu iha ita-nia moris loron-loron, ita hatene hodi moris tuir, halo tuir saida mak Maromak hakarak ita halo iha ita-nia moris. Hodi nune'e buat ne'ebé mak ita halo sai grasa no bensaun ba ita rasik, ba sira ne'ebé mak ita promete hela atu reza, ba sira ne'ebé moris hamutuk ho ita, ba sira ne'ebé mak hela hamutuk ho ita. Ita reza atu grasa Maromak nian nakonu ho ita, no mós ba ema hotu-hotu. Amen.